Ӡыгәҭа ақыҭан инхо 1983 шықәса рзы ииз Шьоуа Мурман Саҭбеи-иԥа ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьоуразы ахара идырҵоит. Ахара здырҵоз акәан шьаҭада иаахәаны имаз ахымцабџьар имашьына иҭаҵаны илеигьҩеигон. Автотранспорт агәаҭараан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара усбарҭеи Гәылрыԥшь араион ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа арныҟәцаҩ иҭатәарҭа ҭыԥ аҵаҟа иԥшаан аџьаԥҳаны зҵаз атапанча. Аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны иԥшааз атапанча асистема Макаров иаҵанакуеит. Иара еибашьыгоуп, атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит. 9 миллиметрак иҟоу акалибр змоу апатронақәагьы еибашьыгоуп. Аус-лыргара мҩаԥысуанаҵы атәылауаҩ Шьоуа аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала ихәҭоу ахымҩаԥгашьа иалыркан доужьуп. Аус-лыргара мҩаԥнагоит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ.